Kunin mo to. Hawak. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Hawak. Magbayad na tayo doon sa cashier. Let's go. Ang tawa. Hindi na, doon tayo. Magbayad tayo doon. Sa'yo yan? Hindi, doon. Babayaran mo na. Mamaya na lalaruin. Babayad mo na. Halika dito. Babayad mo na. Babayad. Hawak mo na. Hawak. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Tulong sa phone. Kasi yung beep. Kahit si Lucas, laruan niya. Oh, mamalo. Lucas, tingin dito. Bayad ka na? Saan galing? Ngiti. Ngiti pa, ngiti. Panismile. Panismile. Happy birthday. Hey, happy birthday. Ako naman yung dali. Abot mo doon kay ma'am. Dali, abot mo na. Dali, bahid na. Bahid, abot mo doon. Yehey! Oo! Ako naman yung pinambayad mo. Wow! Ayun. Apa? Yun na. Dance, dance, dance. Lukas. Sayaw kayo dyan, sayaw. Dance. Dance, dance. Saan? Umiilaw. Yan, kung hawakan niya, mainit dyan. Dance down, yan. Ayun o, nag-dance o. Ayun o. Dance yan. Oo, naikot. Dito. Bye-bye. Dito na. Doon ka, dali doon. Sayaw ka doon, oh. Ayan, dance ka doon. Po. Lucas, TikTok na, TikTok!
ganda. Galing. Ginawa mo naman bowling. Picturean siya dun eh. Delete mo na lang yung kasama sa Diyos. Baka pwedeng ipa. Clap, clap, clap. Yay! Thank you. Open, open. Wala ko papainumin muna. Painumin muna natin. Wow! Open na, open, open. Wow! Oh, di, tahan na. Uy, yung kotse ni Lucas, oh, ganda, oh. Oh, yan pa isa, oh. Oh, yan pa, oh. Oh, wow! Wow! Ay, ito. Open ko na, open. Ay, ka mag-open. Open. Yun, kunin mo, dali. Wow! That, wow! Wow! Yun! Yung laruan kunin mo, Lucas. Hindi yung plastic. Ayun. Ito. Wow! Wangas! O, ito ba? Open. Ah, tikas. Ayaw. Yan na. Open mo to. Ito. Yan, kunin mo yung car. Kunin mo, buksan mo. Sa likod. Yan, ito. Yan, open mo yan. Tanggalin mo to. Open. Wow! Yan, open mo yun. Yun, ito. Asan na? Yun. Oh, kunin mo yung car. Wow! Ang pogi. Ang ganda, oh. Wow! Tingin. Wow! Halika, labas. Labas tayo. Wow! Woo! Boom! Tingin. Ang ganda, oh. Ang ganda naman yan. Kaya yan? Si Lucas yan? Ha? Ay. Lucas. Kaya yan? Bye-bye na, bye-bye. Sayo, bye-bye. Bye-bye. Yan, sayo mo, bye-bye. Wow! Wala na yan, cartoon na yan. Yun o. Angas. Okay na yan, tapon na natin yan. Hindi na gagamitin yan. Picture mo na, picture. Hawak ka yan. Picture. Ang bilis. Oh, lower. Baba. Wilson. Taas. Star. Uy,
Wala. Isa pa. Wala siya eh. Meron pa, meron pa. Meron pa, meron pa. Meron pa. Napagod na.